со бортмаршо представитель ву Ниццехьа. Тахана ала лууш дерг эстрази мэр Ниццы, цо дина долу къамел нохчийн къомах лаьцна, цунах, иза суде чувелла хилара а, цунна заявление елла хилара а, и хоуьйтуш тхайн бортмаршо организаци цӀарах оха лаьцна адвокат а ву. ТӀаккха иза адвокат а дика каде адвокат а ву, кхузахь вовзаш а ву. ТӀаккха и гӀуллакх цо уже дӀа а долийна, ша дӀадолийна хилар тхуна цо хаам бина, цул тӀаьхьа кхузахь Францехь хаамийн гӀирсашкахь хабар даьржина а ду. Цундела тхо сатуьйсуш а ду Дала мукъалахь, и цо и шен гӀуллакх чекхдоккхург хилар тӀехь, хӀунда аьлча и ша а шек а вацара цу гӀуллакхаха, цо дина долу къамел и нийса ца хилара, кхузара долуш долу законашца а, демократи долуш долу хӀуманца а, иштта къаьмнашна юккъехь цабезам кхуллуш къамел цо динарг хилара а, и санна долу хӀума мегаш ца хилара а, цо тӀе а чӀагӀдира иза, цундела вай сатуьйсуш ду, хӀокхул тӀаьхьа и санна болу даржанашкахь болу наха, миччахь уьш белахь а, нохчийн къомаха ша долу къам бехдеш хӀума эриг ца хилара, Дала мукъалахь, оцу и Ӏалашо йолуш чуделла а ду, оцу тӀехь вай Дала мукъалахь чекхдовла дагахь ду, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. И санна йолу высказыванеш чекхйовлийта мегар дац, ахьа ма-аллара, дӀаяхана йолу хенашкахьа кхуза хьабаьхкина нохчий цӀахьа оцу гӀазкхаша даима вай цецдаьхна, массо а агӀо вай бакъонаш хьеша а хьешна, я хӀума аьлларг а ца вуьтуш, я цуьнан доьзалш а ца буьтуш, иштта хьолехь дара, амма кхузахь хӀокху жим-жим хан яьлла, кхузахь кегийнаш хӀинца хьала а кхиъна, хӀокхеран юккъера менталитет йовза, хӀинца кхеран дан догӀна, закон шадерг девзина, цундела хӀинца Ӏемина вайна. ХӀинца дуккха а бойза безарш, иштта хаамийн гӀирсашкахь болх беш болу журналисташ бу, кхин а ду. Цундела хӀокхул тӀаьхьа со тешна ву, вай кегий нах Ӏемина хилар, цу тӀехь и хӀума чекхдолуьйтург ца хилар. ХӀунда аьлча иза чекхдалийта йиш йолуш хӀумаш а дац, кхечу къаьмнаш чекхдилийтина хӀума а дац. ТӀаккха вай реагировать даима муха дан деза хьуна аьлча, иштта дан деза-кх дуй хьуна, бакъонаш кхузахь йолуш йолу йоха а законаш ца дохош, вайна дуккха а агӀонаш ю кхузахь, правовой поле олу-кх, оцу тӀехь вайна и хӀумаш чекх ца дийлийта. Оцу тӀехь болх бан беза вай, хӀинца Ӏема сиха тегӀан тӀе хьаладовла деза вай и санна долу белхаш бан дуй. Цундела и санна долу белхаш дика ду-кх уьш, цхьа а шеко йоцуш. ЮстагӀа ваьлла нохчий вай дайшкахь дуьйна дахьа, къонах хьанах олуш дара, шен къомах хӀума аьлла волу, шен къоман тӀе вон деачи, ара а волий, шен гӀо юкъа йоккхучунаха къонах олуш дара. ХӀунда аьлча къоман аьлла долу хӀума шена шен хӀусаме чу а догӀур дуй хууш. ХӀунда аьлча дин къам талха доладелча, дин къомана вон дерг дан долийча, хӀора сагана чу ца кхочуш ца дуьсу иза. Цундела и гӀо деш хӀетте-ветте а хила веза, юьстах а ваьлла Ӏара, иза цхьана хьадисехь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла а ду, харцо ган а гуш, бакъдош ца олуш волу сага, иза мотт ца хууш долу шайтӀа санна ву иза аьлла. Цундела бакъдерг дӀаала а деза, тим кхузахь кхерам бац цу хӀуманна, кхузахь хьуна Ӏамар доцург, хьуна хьайна пайда хилар доцург цхьа а зе хир дац, Дала мукъалахь. Со Ниццера вахархо ву, Зелим ху сан цӀе. Делахь, и суд подать дина аьлла, суна чӀогӀа нийса хета, и хьалхе дан дезаш дара иза, оцу ассоциацино барт и маршо дина ца Ӏаш, вай нохчийн мел йолу ассоциацеш дан дезаш дара, хӀунда аьлча и дешнаша хӀокху Европе Ӏаш болу нохчий боцургаш, по всему миру, дуьнен тӀехь мел Ӏаш болу нохчашна кхочуш ду и дешнаш. И массарна хала а хетта, и халонга даьлла. Оцу эстрази царний яра суд вай выиграть йийр ю яц точно ала ца хаьа суна, хӀунда аьлча иза хӀокху декъехь волу уже 20 шо сов хан ю, цуьнан бевзаш дукха нах бу, хаза лекхарчу меттигашкахь болх беш нах бу. Амма юххула ша и дешнаш алале, цуьнга хотя бы ойла яйта, вай и хӀума иштта чекхдовлийтар даций, вай кхузахь дуй цунна хаийта, вай меньшинство ялахьа, вай дош долуш нах дуй хаийта, и иштта кехаташ чу делла суна чӀогӀа нийса хета, бакъахь хета.